Okay, hello guys, welcome back to my YouTube channel. DJ Mansuya. Apa itu? Apa dalam bahasa Melayu? Girabang, girabang. Mau buat panah. Jadi sebelum itu saya mau ambil parang dulu. Mari kita ambil parang guys. Oke guys, ini parangnya guys. Sebelum itu kita mau jalan cari tempat dulu di mana yang sedikit mau cari itu girabang guys, girabang. Apa tuh dalam bahasa Melayu girabang? Yang white, yang white yang kayu. Yang untuk panah punya. Oke, let's go, kita jalan dulu guys. Gimana mau jalannya? Oke guys, sebelum itu kita mau cari dulu tempat mana yang ada girabang guys. Girabang guys. Sorry. Ini kata orang guys. Itu dia susu kita. Luas so guys, gata guys. Gimana mau carinya? Oke, saya sudah sampai. Tinggal kita mau pergi sana lagi. Sana guys. Harap-harap tidak penyengat lah. Kalau ada penyengat nih, auto osi ngot, auto lebam muka. Apa itu? Oke guys, disinilah guys. Di sini saya akan mencari itu girabang. Oke guys, ada di belakang sudah di situ. Kita cari di situ, mungkin ada di situ tuh. Dia girabang. Yes, set up guys. A few moments later. Ada sudah saya nampak tadi, tapi tidak cantik dia punya anu. Nah, tengok. Ada sudah guys. Boleh lah kampung-kampung punya. Ini.
Oke, sudah siap. Sekarang kita balik di rumah mau buat nih. Oke. Biarpun tidak cantik kita punya ini buruk. Asalkan ada lah. Banyak nyamuk, bah. Hai. Ini guys, selepas saya siap buat nih, ada kawan saya mana burung nanti. Jadi nantikan video selanjutnya guys. Selepas siap nih guys, kami akan memantau.